neli ahin pen la non nangle nangkarju alam lo. Labang ke neli ahin pu alam pen abang ta klardak mate jongdak aphan abang ta inutvet akamatha pen abang ke pakengset un-edet tahai mene alamthe abang. Sitame non nangli nangkarju alamthe abang ke labang ke akesung, lake Karbi Anglong arat si akesung lo. Lapen apor aportin aningkanvang pule puda sitame lo, la ilitum West Karbi Anglong la Tapat along suluk sudak atumon ke. Haladak ke iphongdet kali, phongnidet kalidetlo. Pen monit tame penang an apran ta ingbolo. Hadak pen monit apran achamdam ingnanglo Karbi atum abang. Lasi council atum kedojoi, non nangli nangkarju alamthe, haladak suluk sudak nangli pen pilo kipudunpo pu abang ke neli ke jongjong, ili ke public amonit chot. Sitame keklem un ajakong haladak laso Tapat along a-Karbi atum kai tame suluk sudak lapen alangtum kedo ahok ave, kecho ahok ave, kedo kethak choklem chodam alangtum hanti ave, do kedo kethak alangtum kaita ingthakso. Lasi karju neli ahin pen nangli nangkarju alamthe ke puthot Karbi Anglong solangdo arat athengno pen neli lamthe isi kachepaklangdun kangtung mate keklem un ajakong atum aphan akoi kipi kangtung mate nangli nangkarju alamthe neli puthot karjuthu kangtung abang ke Karbi Anglong Autonomous Council kechari kachalon atum aphan. Non kacharibom BJP asorkar pen Team Karbi Anglong pu ang MP lapen MLA lapen CEM, EM kedo-an abitung atum aphansi neli labangso alam abang ke arjuthu ingtung lapu. Pi apot ma le pulo tangte nondet kali haladak, pachuning apor sitame labangso akhiti apor, thang apor ta kali haladak, adui ahoi alam. Adui ahoi alam lasi aningkanvang tame la khiti apor lo pulo tangte hala Meghalaya atum kedo achumang pen abang ke haladak Karbi Anglong arlo alongle phelang alongsi sai nangkachotiki, alangtum ningkan isek kechoji aphan hidi kome Karbi Anglong alongle phelang alongsi alanglitum ningkan isi apuru kechepangchoji aphan hala Karbi Anglong alongle along a Karbi Anglong a-district arlo nangluchoksi lake Meghalaya netum alongle pusi halatum ke methang puru aphan ta kechepangchoji aphan khiti apor lo pulo tangte abang ke hadak hidi kome nangkeklem. Viphik Karbi aphan arbu tekangpo, theng tekangpo, pathi tekang, chok tekangpo. Ing, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan ta lang tekang plot lapen Karbi Anglong a-DC lapen SP, East Karbi Anglong, West Karbi Anglong SP atum aphan ta lang plot abang pherere pin pen khiti nangkeklempo, nangchepahaidet titi, nangdongthor ilitum Karbi Anglong akut arlosi nangluthorsi ilitum rangting mitik, asang asok kechuvuksi abang ha Meghalaya arlo kedo Tapat akedai achumang atum ke amethang apok kechepangreng-i lapen alangtum puru aphan ta kechepangcho-i. Manghumeme. Lasi haladak ke Block 1, Block 2 ahut, Block 1, Block 2 alam ke ahut, suluk sudak ahut, ilitum kadokave ta chini Karbi Anglong solangdo atum ladak kethek kere lapen intellectual do-o ilitum Karbi Anglong atum. Halaso ahut Assam atum Block 1, Block 2 pidetlo, jordetlo pu abang ke non la aphong aphong Tapat along a-Karbi haladak non kedo hanti ave alanglitum non sitame alanglitum anpar ke kechethu chethaji angdeng ansi non ta suluk sudak nangdotanglo. Pulo tangte Block 1, Block 2 ke Meghalaya aphan jordetlo, pekdetlo pu abang ke ahok asonsi nangmandetlo non abang ke. Jongsi ahok he pu asonte Karbi Anglong Autonomous Council si ajakong do je itum longle phelang ke chiraikom thipji apotlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen haladak methang a-Karbi Anglong a-boundary jongsi alangtum chedodam thip lapen ilitum kopi apotlo administrative do kedo nak ke. Pi apotlo ilitum Assam Police Karbi Anglong along DC do, SP, palongni a-district aphan nangketoi akaman atum do, pi apotlo lahai suluk sudak nangkepangsamji aphansi SP nangkepilo, DC nangpilo, administrative a-department nangkepilo. Te pi apotlo ilitum Karbi Anglong akesung, Karbi atum akesung, Karbi atum akeso, Karbi atum akithi, Karbi atum akecholongle, Karbi atum akithi kejang, Karbi atum akaphere kathere. Pi apotlo ante Karbi Anglong Autonomous Council lapen Karbi Anglong Administrative Department atum, pi apotlo ilitum tapat along kedo, border ari along kedo, adui lapen ahoi along kedo a-Karbi lapu aphong aphong mekri meklang lapen aphong aphong anut anut apran kedam. Pi apotlo Karbi Anglong Autonomous Council lapen Administrative atum pi apotlo Karbi atum aphan langprong ke, pi apotlo arong nanglangdun rong ke, pi apotlo chethan vutvedet ke, pini pi apotlo BJP atum arni arni non meeting nangchengtanglelo, muluk asuri suri kachetong, pi apotlo hadak atapat along a-Karbi atum ke Karbi kalidet ma? Pi apotlo tapat atum a-Karbi aphan ke pi apotlo CEM ta hadak aning pathedam aning hanghedet ma? Pi apotlo MP ta hadak dam ingtungtedet ma? MLA do-an atum ta pi apotlo hadak akesung atum alam arjap ingtungtedet ma? Pi apotlo Karbi Anglong BJP a-president ta pi apotlo tapat a-Karbi atum along akesung, pi apotlo lamthe sita chepaklangkledet ke? Pini atumi le keklang chot kali tapat along. Pachuning ta ko-an lone monit apran kedamlo. Bapthili pen kache-ap, hele pen kache-ap, nopak pensi kethu, kethat, kedong kisi, imek angden. Halaso ahut ta Karbi atum si keremdun nang. Bang kheti nangklemlo ahut ta nangchepahai bor-idet, ha athe asang nangkerot ahut ta army police atum ako guard dun thulang, pachepondet. Lasi adui ahoi alam ke halaso ahut pensi chepangsamnon, nangpangsampi nangji pusi aphong aphong kachingvai dut council atum. Pi apotlo ante non ta ako lapu lilo ke. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari, kachalon along, akengkam kachi-or along ke Karbi Anglong solangdo arat atum nangli pen neli kamonthidun nangji akenangsot, akeme si keklem ma, akeheno si keklem ma, non hadak kedo a-Karbi atum aphan ke ingjinso memelo non. Lasi hadak kedo a-Karbi atum aphan abang ta isi kipudun kangtung ba kethandun kangtung abang ke lahelo je, thekthedet sitame West a-Karbi, East a-Karbi pu alam kali, lasi nelitum sitame labangso alam aphan chingvailo. Lasi haladak keduk kesung arat atum, nanglitum ning biri, nanglitum haladak pasan chomvong, nanglitum aphan pakelelong lapen nanglitum aphan si jangre jangreng ason chemathari, nelitum thekthedet sitame, nelitum song keklem atum an tame labangso kachesik mek dolo, atumi lapen pini tame chesiklo. Lasi alanglitum nangkarju alam sitame labang ke nanglitum hadak kesung nanglitum det pu abang kali. Lake non neli nithom aphi lo tangte nelitum ko East a-Karbi lapen West a-Karbi, Diphu along kedo a-Karbi, atok anu kedo an a-Karbi tame labangso alam abang ke non birta chepilo. Lasi labangso akachesong akar kepadora non ephong abang ke labangso adui ahoi along abang ke lamki lamphong abang ke jut nangji pu akachesong kachingvai along dolo. Lasi hadak kedo a-Karbi, haladak non tapat along kesungdet a-Karbi atum aphan lamthe isivet tame nelitum ahin pen lam ke Karbi Anglong arat aphan kepachini abang ke ilitum do-an a-Karbi thura, haladak kedo a-Karbi atum aphan ta cherap nangji, lake East a-Karbi alam kali, West Karbi alam kali, ilitum khei Karbi pu aphan si halabang ilitum kadokave atum ta ining chibi nangji, lake methang akhei chinghon nangji, methang alongri chinghon nangji pusi ilitum labang ke atok ano border along, especially border kedo a-Karbi atum aduk dopik. Neli non nangli la nangkarju